Kadokave aphanta adap kimi akardom de ho. Pini ke jo dak si do la kai Karbi Entertainers atum shooting ver adim. Karbi Entertainers Studio pusi kepu pu nelitum. Non ke shooting chengchelang he. Anta han an bang tunbom lo jo. To, nang langdun-ik bom tha de ho, nanglitum ta. Lapu abang ke editor pen videographer. Abang ke Kisopi Entertain. Kachong. Kachong. Kunangji. Kunangji. To, cake paklang tha. Oh, cake di. Ining oi ong do, heno dak lo. Oh, bichara. Cake di lang, mepik ngan di heno dak lo. So, happy birthday to Sewaris. Anta cake bang. Jo la jo, Korpi Teronpi actress birthday do. Aphrang nelitum hadak Chandigarh along charli rappet laso ajirpo. Dak Govt College along an kevang dak ho, chetong si nangpo, chetong te aningkan dolo apotsi non chetong dam rai langpo. Nang langdun-ik nai de ho, nanglitum ta. Dambom lo jo, lapu basic training ne pine anatthu pen jo. Dak pen nangpar-etlo, forest li dak po jo. Arni so, so kali. Bang akorjang damle, oh my God. Arni keso dam an bang-ik detlo jo, lason he. Lason le jo, bang-ik lunlo arni so damdet amat. College kele le jo don mari atum. Pu lapu athengno, donri mate lapu front gate anat si angkanghong ho. Amatsi ho lapu athengno anatsi kedamlo. Nak jo. Inut ehu lake. Jo, aphrang nelitum hu dak Chandigarh along, ITFT College along, charli rappet ajirpo. Lapu ke Sarmen Phangcho, ke lapu abang ke Gopon Sing Timung. Lasi chetong te arji dingpiklo pusi, chetong rin, chetong si nangpo amatsi, apor me jo, amatsi nangchetong aphan kevang. Lomso chingki lang, de. Non ne chekak po pulo jo. Latum ta chedampo pulo. De, bye. Mo chetong thu nang. Oi, to. Apor me thu so. Oh, de. La, la. Non ke hala dak shooting along kedun thupo jo, dambomlo. Pamo het hala Karbi Entertainers Studio. Studio ke kalilo he. Seta nelitum kachi-ir ra. Ke lason si kachi-irpo jo lo. Hala dak dam-iklo. Nangle-et le jo non ke. Oh, ladak henlo. Arni keso ong. Imahang ta sek ring anlo. Dak Diphu along ta thengpi thengphrang ta virbomlo. Kephang ok ta litbomlo. Mo la-an so se kephang ok ko bon dak along ta ho. Mo pen hala inut abang birthday pulo mati di. Amatsi la cake nangpipi jo. Non cake kechopo. Latum hana pacholang tong cake. Non ke ani cho boiler ahoi do, boiler. Anke horlo. Than thelo lake. Sarbura nang kahor jun re rino. Ning hanglo, jun jun da. Papa nang chibang bang. Nang chibang si ne jun bo. Okay lo, la kachong ke yo. Kichin lo. Mama lo ani cho bo nai nai ke. La lo. La lo. La lo. Lapu inut dolang. Pini ke director pen videographer si photo focus song thinangkok lo yo. Actress to marje me ong mang thinangkok lo. Actress ba chepang-in lo yo. Ari ka sam lo lo. Oh, hello, Ong sir. Oh, kemetu lom lo. Okay, thank you. Party nangpilo. Oh, ba. Party kali po. Choro lo. Sam eh. Kang sam. Dak thak baru na. Oh. Labang ke. Komat lo lake hangret bang ha? Ex boarding girl. Ex boarding, ex boarding girl. अरे ओ ससुरा, discard करा हूँ मैं। हाँ, discard करो। ओ ससुरा। ससुरा है, ओ ससुरा, मैं discard कर रहा हूँ मैं भी। चलो माँ। Action. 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 One, two, three, action. Kaprek do. Hey, one. Guna pen guna, one. So sarpi ta jo. Jong char dik rani. Jinso mimi ong sarpi ta. Oh. Dialogue update. Mama phone ne, isan disturb det tu. Jangan khap bu ke thano na ba koi puge. Apu ke pong thitu. Lapu ke actor tu. Lapu ke actress tu. Actress dukhiya pik pik lo jo. Thumbnail hala le binan jo. Actress Priyanka, actress Bhagwati, actress Sivaresh, actress Nali Tissopi. Oh my God. Amar klangkledet ya. Cut. Cut. Nang. Lason di, phala. Phala, kunani. Lason di, phala. Welcome. Non ke dak yo, shoot any. Mo pen kephang ok yo, fan si julong chedo adung si kangni lo. Imahang ta ik thoran lo. Pini ke shooting ingting ho an yo. Non ke chekak po no. Video kepajutji aphan ta yo dak lights adung an vang nangset yo neli ta. Lasi pu henlo. Nanglitum jongsi laso video lang mesen pulo tangte like pik tha lapen ke share share pon ik tha. Lapen ke SM Vlog channel aphan jongsi subscribe ponpe lang pulo tangte ke subscribe ikji aphansi choningri iklo. Tangte kevangji alang video along le puthot chetong thu lonang. Kedo-an aphan ta, ne hok ne, ne hok.